uhlangulu Yesu, uyahlangula Yesu namhlanje, uhlangula lamanina acinezelayo, acinezelo zekhothe ezinkulu, amanina lelizwe namhlanje uyimnandi Yesu, uthinda kumhlangula sengaphambili njengoba amadoda athi ufumana isikhundla nona akhangela ukucinezela ngakumbi yona nto ke ngoku ezamhlangulu Yesu athina nto ke ngoku baphulaphuli masazi into yokokuba akumadoda amakhulu onke asolokebonela impumelelo yiyo ke ngoku le nto inzala yawomasamba iphuma kokubo namadoda amakhulu jongana ngoku abantwana baka-Eli ayindoda enkulu enjalo akhona umntana ka-Eli ohambe emveni ko-Eli abengamadoda ajonge izuzo ngaphandle ingamadoda azithathela kakubi kumwamanina ingamadoda asoloko esambeni okubi baphulaphula ebhisana umnyanda yena uyesu namhlanje enyandela amanina uthi awungene eJerusalema akangenelanga nje ukuzisa indaba ezilungisayo akangenelanga nje ukunceda imfama akangenelanga ukuvusana